Nyob zoo ib hnub sawv lig ntawm kuv uas lawv hais nyaj tias hnub no ces sawv tau ib nyuag lig zog na, tsis ua cas. Twb yog tias tsis tshua xab npais no tab sis mas ib nyuag kheev zog lawm thiab no na yom. Kuv coj peb los saib hais tias cov neeg sawv lig lawv ua dab tsi xwb no yom. Kuv hais qhov nej, thaum uas kuv tseem nquag mas kuv sawv los mas kuv los neej xa mas thiab li ntawd tias 15 nas this rau 20 nas this mas kuv mam li pais ua tshais os, tab sis mas nim no ces tsis nquag li ntawd li, kheev sawv los ces tais pam tej no cia tag xwb ces cia li mus ua tshais lawm xwb no. Tab sis hnub no kuv tsis laib sawv ua tshais vim tias yog kuv tus noob xub sawv los ua tshais na yom, ces kuv thiaj sawv tom qab los mas. Nej saib kuv xab phaj hais tias thaum kuv sawv tsees los zoo no li tiag li os, no yog naj xom cees xom theb xom vam li no uas kuv yeej tsis tau ua dab tsi li, kuv cia tsom iav no nej pom. Ces kuv sawv los nraum zoov los ntxuav muag na, vim tias ntawm no yog npas nyas kas ntawm peb thaum yav sawv ntxov kiag na, huab cua zoo kawg nkaus li, los los nag thiab mas zoo pw tas mas li. Ib ntus no ces tsis hais ntawm peb no, txhua txhua qhov puav leej los nag li os, tim tej laj roob ces pom huab niab xwb. Yog tias tau nyob mas zoo nyob kawg li os, tab sis yog mus ua teb mas tiv nag nkaus xwb lub caij no na. Tas ces kuv yuav los ntxuav muag rau lub xab npum les moj ntawm no thiab lub tshuaj txhuam hniav uas kuv yuav txhuam hnub no ces yog lub ntawm no kiag ntawd. Txhua txhua tag kis kuv tsum tau siv ob yam ntawm no ua ntej lawm. Kuv hais rau nej os lawv, kuv ntseeg hais tias txhua leej hauv qab ntuj no thaum sawv ntxov tsis tau teeb tuas tsis tau tham qhov peeb txiv neej poj niam los yam li, thaum sawv ntxov ces neb yuav zoo yam li ntawm no xwb lawm. Qee leej cov lawv yuav zoo nkauj tej kheev zog, tab sis peb cov dab tuag tsawv no ces hais ncaj hais tias yeej tsis dom dig kiag li lub caij thaum sawv ntxov no na. Txhob cia hluas nraug pom yus thaum sawv ntxov no, lawv pom tag lawv tsis kam tham yus li yom. Hais li ntawd xwb, tag ntawd ces kuv kuj yuav los ntxuav hoob nab los txhuam hoob nab tso no es tag tso kuv mam li pais ua hauj lwm lwm yam no los mas. Rov qab tsom npas nyas kas ntawm peb no dua ib lwm ntxiv thiab hais tias kaj siab npaum li cas, xias zias xwb los los nag thiab kuv tseem tau tuaj pais pub npua tib si thiab hos. Twb xab mais no lawm es nej pub npua nej siv dab tsi xwb, peb tseem siv zaub xyaw xua coj los pub npua xwb tiag. Peb muaj ob tug me nyuam npua peb tug me nyuam npua li ntawm no lawv los kheev noj kawg nkaus li thiab. Kuv ntsia lawv noj ntxim qab kawg li kuv cav xav nrog lawv noj thiab lauj. Tag ntawd ces kuv tau los teem naj, tam sim no ces yog naj xaum tiag tiag li uas yeej tsis tau tham dab tsi os, nej yuav saib di ncauj dawb liav no txaus luag rau li os. Txhob los saib saib cav xav luag thiab ntuj. Hais ntawd hluas nraug pom yus thaum no lawv tsis nyiam yus tiag os, lawv tsis kam tham yus, lawv muab yus lawj li os. Naj xaum ces zoo no tiag kuv thiaj tau tham me ntsis di ncauj kom di ncauj txhob dawb heev es tsam ib ntsis nej ho ntshai thiab no yom. Tab ces hnub no kuv yuav los teem naj, kuv siv cov niag xes laj ntawm no coj los npas nploos ntsej muag ua ntej tso kuv mam li tham lwm yam rau na. Ua tag ntawd ces kuv twb siv xab npum ntxuav muag na yom, ces kuv siv xab npum ntawd ua rau kuv tsis tawm pob li os, ntsej muag du du li ntawm no xwb ces koj tham lwm yam los nws qhaub zoo heev li. Tag kuv los siv kas daj rau lawv, ntuj los nag npaum no los yeej tsum tau thav kas daj ua ntej, kas teem naj ces yeej tsum muaj kas daj thiab muaj hoo phwb li ntawd xwb los mas. Ces thav me ntsis kas daj rau nej saib sab kuv thav thiab, kuv tsis thav mas yuav sib txawv tshaj li tiag, ib sab dawb ib sab daj rhuv li. Li cas los kav liam ua kom ntsej muag dawb ua ntej tso. Lawv nej paub tias kuv lam los thav no sis kuv mloog Kaus Loos rawv xwb, nej hnov Kaus Loos lam thav yog tias kuv tso suab na. Kaus Loos thav cuag ntawm nej xav ntsia Kaus Loos nyob twg, Kaus Loos nyob no. Nej hnov Kaus Loos thav cuag no, Kaus Loos nyob no. Kuv ces mloog Kaus Loos tas li nyob no. Mloog Kaus Loos qhuav ntuas tib neeg ho kuv nyob. Mloog Kaus Loos qhuav ntuas pais thiab kuj los teej nab pais no. Ntawm no kuv siv hoo phwb no, siv hoo phwb cov no ces yog npawb ob na, kuv ntsej muag nws yog xim daj tsawv ces kuv siv xim no rau teej lab ntsej muag daj rhuv xwb na yom cov no. Tab sis yog hais tias kuv tshooj peeb rau ces nws kuj dawb thiab mas hais li ntawd rau nej xwb. Thaum no ces kuv twb teeb tiav tag tab sis tsis tau hloov khaub ncaws xwb no. Ces kuv los saib cas ntuj nej saib, kuv saib cov npab daj rhuv xwb ho kuv ntsej muag nws ho dawb zog na yom. Li no mas tsis phaj. Kuv thiaj los siv lub es kas daj ntawm no tiv thaiv tshav kub es thav tes taw tej no thiab thav rau kuv saib cov npab yom, kuv muab leej ib nyuag ntau zog no ntau tshaj plaws li, kuv muab coj los thav kiag rau ob sab kiag xwb xav li ntawd. Ces lub no nws kuj pab tiv thaiv tshav kub kom yus txawm mus ziab tshav los yus cov nqaij txhob dub no. Cov hluas nkauj nyiam hnav khaub ncaws xov xov no ces nej siv lub ntawm no pab tau zoo heev li os, nws tiv thaiv tshav kub rau koj na. Thiab nej saib caj dab mas ntsej muag dawb paug los txhob cia caj dab daj rhuv li ntawm no, nws haj yam tsis phaj no, nws du tas lum heev li os. Ces nej yuav tsum thav rau caj dab kom caj dab nws ho dawb thiab yus lub cev ho dawb phim yus ntsej muag thiab nws thiaj yog ib xim nws thiaj ok os lawm. Nyob rau thaum ntawd yus tsis paub cov tshuaj thav tes taw thav caj dab tej na yom, yus teej tau ntsej muag dawb paug los caj dab dub nciab caj dab daj rhuv ces yus cov nus lawv pom mas lawv luag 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 yus li os, tab sis nim no kuj tsis zoo li ntawd lawm. Lub kas daj ntawm no ces tiv thaiv tshav kub thiab nej thav kiag rau ces nws yeej dawb kiag li os. Thiab nej nam rau nej cov uas qhov tso dub dub thiab tsis maj cai thaum tsw tsog mas haj yam muaj ceem, qhia nej tias nej siv lub ntawm no na. Kuv ces yeej siv tas li vim tias tej thaum qhov tso tawm tawm hws na yom, tau ntxhiab tsog thiab tau tus ntxhiab khau uas tsw ntxhiab khau ntaub los yog tias khau tawv dub tej ntawd na puav leej tua tau tib si na. Ces xab phaj tam sim no ces yog kuv teeb tua tiav tag nrho hnav khaub ncaws thiab kuv ntsis plaub tag na yom. Ces hnub no yuav npaj mus thaij duab ces nco ntsoov hais tias siv lub kas daj ntawm no thav koj ib ce tej na thiaj tsis dub tawv thiab kom koj tej caj npab tes taw nws thiaj li dawb yam li koj lub ntsej muag.